Sugeng sonten sedulur. Selamat sore saudaraku. Good afternoon my brother and sisters. Hari ini hari Kamis tanggal 7 Juli 2022. Kita mancing lagi di Sungai Belik, Bondalem, Mangunsari, Ngadirejo, Temanggung. Oke, ikuti keseruannya. Umpannya di situ Om ya? Ya, umpan di situ ya? Begini. Yuk. Hari ini kita mancing pakai rayap karena umpan internasionalnya pada mati kepanasan. Rayap bahasa Inggrisnya itu termite. Oke, kita uncal-uncal. Semoga ada yang nyantol. Hari ini saya mancing dengan adik ipar saya, jadi lumayan ada teman ngobrol. Aduh, nyantel, habis. Oke, kita uncal-uncal lagi nih. Banyak semak-semak susah.
Wih, dapat. Oh, adik saya dapat. Ya, ikan wader. Lumayan, agak besar. Ya. First strike. Ya, saya kalah dengan adik saya 1-0. Dimakan tapi nggak kena. Tidak kena, dimakan terus. Wah, habis. Oke, skor masih 1-0. Dimakan tidak mau nyantel.
Apa anu pindah kono? Yud. Anu apa kae? Ngisor desa? Ngisor desa kae? Apa arep bubur kono? Sore ya. Wih. Aduh, dapat strike lagi adik saya. Dapat strike lagi. Strike yang kedua 2-0. Saya kalah nih. Waduh. Oke. Thank you for still following Mr. Chris for fishing in the afternoon with my brother. Saya kalah bro, 2-0 bro. Wah, malah ini habis bro. Habis. Dimakan nggak kena. Oke, kita lempar-lempar lagi. Siapa tahu bisa bersaing dengan adik saya. Sudah 2-0, saya kalah. Dimakan tapi nggak mau kena. Ada kemungkinan uceng karena mulutnya kecil, pancing saya terlalu besar jadi tidak masuk mulut. Tidak kena lagi, padahal sudah dalam sekali. Dimakan terus. Tuh, dimakan tuh, dimakan-makan. Tapi nggak kena. Nggak tahu kenapa. Something wrong. Kena lagi, padahal sampai tenggelam.
nggak kena. Luar biasa, dimakan berkali-kali tapi nggak kena. Kawat Entek, umpane entek, kur keri kawate tok. Iya, nggak tahu kemana. Ada kemungkinan di bawah batu itu, Om. Hah? Di bawah batunya Om itu kan ada lubang itu. Ini. berongnya. Heeh.
Singapura nggak tahu? Saya tahu Singapura. Itu mengganggu. Kalau yang mengganggu. Aduh. Habis. Umpannya habis terus. Tapi ikannya tidak nyantel. Wah, akhirnya kena nih, bisa ngimbangi adipar saya 2-1. Oke, ini strike ketiga. Thank you for still following Mr. Chris for fishing in the afternoon on Thursday 7 July 2022. Ini di Sungai Belik, Dusun Bondalam, Desa Mangunsari, Kecamatan Ngadirejo, Temanggung. Mantap sungainya. Oke, kita lempar-lempar lagi. Dimakan bro, dimakan. Tapi ya hanya dilepas lagi, nggak mau nelan. Kena lagi bro, asik bro. Akhirnya bro, menyamakan kedudukan 2-2 dengan adik saya. Ikannya masih sama, wader. Oke, wader kali belik. Mantap, airnya jernih, ikannya lumayan banyak. Kita lempar-lempar lagi. Tadi kelihatan ada nila merah, cuma nggak tahu sekarang di mana. Semoga nila merahnya nongol lagi.
Memang ini ikannya agak penakut. Kalau kelihatan lihat orang, airnya jernih, berarti dia bisa lihat orang, dia akan berpindah-pindah. Itu yang merah ini. Dia ada enggak lihat. Aduh, turun tadi, atau sekarang kemana? Oh itu ke apa, ke lubang. Berarti lebih dari satu, ini kecil om. Mana lagi tadi tuh? Masuk ke lubang om ya. Terowongan. Iya. Sebelah sana tadi. Sana tuh. Awas. Aduh. Kenapa nih? Tadi ada ikan nila kelihatan lagi, tapi nggak mau makan. Masuk ke lubang lagi dia. Jadi di tepi-tepi kali ini ada lubang-lubang, dia masuk ke lubang.
Aduh, kena lagi, ketanda lagi. Apa ya ini ya? Aduh, nyandel situ lagi. Oke, kita lempar-lempar lagi. Setelah tadi agak melilit itunya, terlilit apa? Senarnya. Kena lagi. Akhirnya satu serak lagi. Jadi saya dapat 3, adik saya dapat 2. Oke. Thank you for still watching us fishing in the afternoon. Umpannya masih ada, kita lempar-lempar lagi. Kena itu lagi, nyantel sangkrah ya. Tapi kalau terlalu bersih juga nggak ada ikannya, Om. Iya betul. Aduh, nyanda lagi. Ini sudah sore. Paling kita sebentar lagi akan pulang dulu karena ya sudah cukup lama kita mancing, 30 menit lebih. Aduh, tidak kena saudaraku. Dimakan sangat kencang. Kalau umpan ini habis, kita sampai di sini ya. Saya kira cukup untuk keseruan hari ini. Kita akan lanjutkan di lain waktu, di lain tempat mungkin juga ya. Sebetulnya saya hari ini kepengen mancing uceng, tapi cacingnya, umpan internasional kita itu mati semuanya, kena panas. Lupa dikeluarin, masih di plastik. Jadi kita menggunakan umpan rayap ini.
Makan nggak kena, bro. Luar biasa, bro. Ikannya sudah ahli, hanya ambil umpannya doang. Iya, kita mancing dekat jalan raya, jadi ada suara sepeda motor. Dapat, bro. Dapat, asik, bro. Strike keempat untuk saya, dan keenam untuk saya dan adik saya. Oke, thank you for following us fishing the afternoon. Matur nuwun, sedulur. Dapat yang besar nih. Tukang santer, sedulur. Wah, adik saya juga dapat. Wah, dapat yang besar. Luar biasa. Ya, adik saya strike ketiga. Oke. Sampai di sini. Jadi kita 4-3 skornya ya. Oke. Thank you. Spasiba. Gracias. Matur nuwun.